Kadang-kadang ku tajak keureuja, ku thong kan lam lampôh. Soe manyoe? Ya. Kamu di lepas. Aduh, dah go. Peue neumeutuha binoe? Peue na kucok picon di lôn, kutoh ék. Picon peue gata tapoh lom lôn. Picon peue? Ha? Tiga. Peue tapoh-poh lôn gata? Ka kupike peniaga nyang simiram. Ha? Emai. Ibu. Aneuk kutanyong that nyoe bayam tho si, na siram peue hana. Ipeugah kupi. Boh kupi, kupi na. Kon droe siram man. Macam tu, yak peugah kupi bak tanyoe bak bayam. Keu gata dak poh-poh lôn. Lôn lakèe meu'ah. Ha? Lôn lakèe meu'ah teupoh droeneuh. Bak apa panah? Tiga. Bak apa panah? Kupu apa panah itu? Ka bunek ya. Neu gak tudoh keu lôn nyang kon-kon ni gak nyan. Peue awak droe dak meusa-meusa, bèk inoe tameusa deh rumoh deh. Bèk keu ka. Tiga. Peue awak gata berdua hai dok tak meusa itu. Memang that romantis awak droe dua. Bèk lagèe nyan, bèk keu lôn. Na tadeungoe? Neu peue abai neu dia. Ini awak woe lé, kuat eu awak nyoe lé. Inan itu tinggai dua apa? Bèk tak keu lôn tak meusa deh lagèe nyan. Aneuk eu nyan. Laén tapeugah aneuk nyan. Ya tuan droe tu. Mayah droe cit. Droe tem gara-gara tayong. Mupuatan peugah keu ureueng agam laén nyang siram. Nyoe kawan ngai lôn ngon dua beurah lé.